laengz zingh oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic. Liuz ih zanc yie oix ziux deix fangx bun taux mienh muoz-doic. Liuz dongh yie mbuo ih zanc nor yie oix daaih ziux deix bun taux yie mbuo nyei fu'jueiv njiec naaiv daaih doqc sou yiem jienv ndiev hei nor. Liuz ih zanc nor laengz zingh yie daaih taux naaiv nor liuz mbuo jiex jienv cie nor daaih. Liuz yie oix ziux deix bun taux gu'nguaaz duqv yiem nyei dorngx, ninh mbuo bun yiem nyei dorngx se buatc za'gengh kouv gau. Mv baac zuqc doqc sou ndongc haaix kouv mv baac zuqc daaih naaiv yiem naaiv maaih camv buonc nyei, nyei yiem naaiv. Deix naaiv zengv daaih ndau wuov biauv yiem orqc, dingh hitv kuonx nyei, ninh mbuo yiem naaiv. Mv baac ninh mbuo zuqc yiem jienv deix dorngx nor, ninh mbuo nyei dorngx doqc sou se yiem naaiv orqc naaiv. Ninh mbuo doqc sou nyei horqc dorngh se yiem naaiv. Ih zanc nor ninh doqc zungv gaengh lauh mv baac maaih baengh daaih liuz, baac ninh mbuo doqc nyei orqc. Maaih ziex nyungc COVID baengh daaih dangv jienv bun taux yietc zungv mienh muoz-doic doqc sou nyei dorngx se hnangv naaiv naaiv. Naaiv doqc sou nyei dorngx, yiem nyei dorngx se hnangv naaiv. Oix ziux deix bun taux mbuo yietc zungv fingx-fingx Iu-Mienh, gunv yiem njiec haaix norm guoqv, yiem njiec hnangv maengc ndau wuov Laauv fai Thái Lan, Taiv deic-bung caux jienv Meiv Guoqv, Laauv Guoqv yiem Jaav Guoqv nyei dorngx, bun taux yiem mbuo Janx-Zei Guoqv nyei dorngx se hnangv naaiv. Yie se yiem njiec Việt Nam deic-bung orqc. Liuz doqc nyei dorngx se hnangv naaiv, maaih ziex nzangc doqc. Nzangc nor, mbuo doqc se hnangv naaiv. Liuz yie oix ziux deix taux bun mbuo yiem nyei dorngx orqc. Bun taux mbuo yiem nyei dorngx, bun taux fu'jueiv yiem nyei dorngx oix zuqc hnangv haaix nor liuz yie oix dorh jienv meih mbuo mingh mangc nyei dorngx orqc. Liuz yie oix dorh meih mbuo mangc taux ndau wuov nyanc hnaangx nyei dorngx naaic orqc. Njiec nqa'haav maengc naaiv ninh mbuo funx gorngv ninh mbuo zouv bun fu'jueiv nyanc nyei dorngx se hnangv naaiv orqc naaiv. Mv baac ih zanc nor ninh mbuo guon, ninh mbuo guon jienv gaengh gu'nguaaz nyanc baac hnaangx maaih lorqc, ninh mbuo guon jienv naaiv. Gu'nyuoz naaiv se ninh mbuo nyanc hnaangx nyei dorngx orqc. Naaiv fu'jueiv nyanc hnaangx nyei dorngx se hnangv naaiv nor. Laengz zingh orqc, laengz zingh mienh muoz-doic. Oix ziux deix taux bun mbuo buatc taux hnangv haaix nor kouv nyei. Naaiv se yiem yietc ndiev daaih. Naaiv doqc sou horqc dorngh se yiem naaiv orqc. Liuz bun taux mbuo buatc taux nyanc hnaangx nyei dorngx se hnangv naaic hnangv. Liuz oix ziux jienv deix taux ndau wuov ninh mbuo yiem nyei dorngx orqc naaiv. Nyanc hnaangx liuz mv baac ninh mbuo nzaaux nyei dorngx se hnangv naaiv nor. Ih zanc dorh jienv mbuo bieqc daaih, oix zuqc ziux fu'jueiv nyei dorngx yiem se hnangv naaiv nor. Yietc zungv dongh ninh mbuo bueix nyei dorngx. Naaiv ninh mbuo mingh zorqv hnaangx daaih mv gaengh nyanc la'haaix naaiv. Ih zanc nor ninh mbuo corc an jienv hnaangx naaiv mv baac mv gaengh nyanc. Naaiv ninh mbuo maaih kanh maaih ga'naaiv buov mbuo la'haaix mv baac hnaangx nor ninh mbuo mv zouv orqc. Baac ninh mbuo yiem nyei dorngx se hnangv naaiv, zungv maaih norm nyei orqc, yuoqv nyei. Mv baac yiem njiec naaiv nor aiv yaac za'gengh yuoqv haic nyei oc. Naaiv ninh mbuo bueix nyei dorngx maaih camv dauh nyei, ziex dauh fun yiem naaiv doqc sou. Mbuo longc phone lo haaix, liuz naaiv ninh mbuo bueix nyei dorngx, bueix nyei dorngx maaih i kang orqc. Maaih jienv i kang nyei dorngx bun taux mbuo. Maaih ziex nyungc naaic ninh mbuo yiem jienv naaiv. Ih zanc daaih nor, ih zanc nyei sieqv orqc. Gu'nyuoz daaih nor, yietc zungv ninh mbuo dorh nyei ga'naaiv daaih, mbuoqc jienv ziex norm dorngx an jienv naaiv. Yietc norm, yietc norm horngc naaiv zungv bueix duqv, duqv siec laanh. Ninh mbuo longc phone. Ih zanc ninh mbuo doqc baac sou nzuonx daaih ninh mbuo nyanc baac hnaangx liuz, ih zanc ninh mbuo zueiz jienv dingh ninh mbuo longc phone hnangv orqc. Naaiv se ganh norm, aengx dorh meih mbuo mingh mangc ganh norm hiaangx, ganh norm buonc nyei dorngx oc. O, buatc ninh mbuo za'gengh kouv gau, ninh mbuo nzaaux sin nyei hnangv. Mv baac nor mv maaih wuom jorm, mv baac ninh mbuo longc wuom naaic nzaaux wuom, mbuo haiz wuom daaih nzaaux yiem naaiv ga'nyiec, nziex butv baengc jorm nyei ziangh hoc nor, mv baac ninh mbuo nzaaux sin nyei, nzauh heix ninh mbuo butv baengc nyei oc. Gu'nguaaz nor liuz, jueiv nor za'gengh buatc se kouv nyei. Yie aengx dorh jienv mbuo daaih mangc taux ganh norm dorngx, mingh dorngx oc. Zingh taux deix mbuo buatc taux dorngx, maaih camv dorngx nyei bun ninh mbuo bueix nyei dorngx. Naaiv se kungx nyei jangc dorn bueix nyei dorngx oc. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz-doic. Zanc norm nor maaih deix nyei orqc. Naaiv ninh mbuo yiem gu'nyuoz mv baac ninh mbuo guon gaengh mingh, yie bieqc mv duqv, mv baac yie oix ziux deix se hnangv naaiv. Naaiv norm biauv naaiv se yie daqc daaih. Naaiv norm se benx nzaaux yiem, benx ninh mbuo saeng yiem orqc. Naaiv ninh mbuo nzuqc naaiv, lunx nyei ziangh hoc ninh mbuo hingx jienv ga'naaiv mingh nzox la'haaix. Wuov naaiv za'gengh norm nor yiem camv nyei loh. Norm nor yiem 10 dauh naaiv gorngv nor, 10 dauh fu'jueiv yiem naaiv. Naaiv ninh mbuo nyanc nyei hnaangx, ninh mbuo daaih dorh naaiv daaih nyanc yiem naaiv. Naaiv bun deix yietc zungv mienh muoz-doic mbuo duqv buatc taux yiem njiec yie mbuo Janx-Zei Guoqv laaix za'gengh kouv nyei. Mv baac laengz zingh ndau wuov hungh jaa ninh zoux duqv biauv daaih bun fu'jueiv yiem yaac gauh ngaih deix zinh ndaangc wuov hingv nor, njiec naaiv daaih kanh zoux liuh yiem lo haaix nor za'gengh gauh aqc nyei. Zanc nor yaac gauh haaix, mv baac ninh mbuo cuotv mingh bieqc horqc dorngh nyei ziangh hoc yaac faatv, daaih horqc dorngh yaac nitv jienv ninh mbuo nyei dorngx bueix yaac fih hnangv nyei faatv nyei orqc. Liuz, laengz zingh oc. Laengz zingh mienh muoz-doic mangc liuz tengx jienv zatv đăng ký orqc. Liuz hnangv naaic nor yie guei nzengc njiec mbuo naaiv orqc. Laengz zingh mienh muoz-doic mbuo aengx duqv buangh yiem ganh norm video.